Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir çalışmayla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi tahmin edeceğiniz şekilde şömine yapmaya çalışıyorum. Yani umarım çok güzel olacak. Bu şekilde şöminenin alt kısmını yaptım. Nasıl yaptığımı anlatayım size. Şöyle iki kolyeyi birleştirdim. Bantladım çevre. Sonrasında üzerine yine kolyeyle kapladım. Ve kartondan kestiğim tuğlalarla bu şekilde silikonla üzerlerine yapıştırdım. Şöminenin alt kısmını bu şekilde tamamlamış oldum. Üst kısmını da yine kolilerden şöyle karton ayak yaptım. Aynı şekilde bu tarafında. Sonra ön kısmını kestim. Oval kestim. İçine yerleştirdim. Silikonla yine yapıştırdım. Aynı işlemi yaptım. Yine karton tuğlalarla etrafını kapladım. Şöyle ben şuraya kadar yaptım çünkü bu kısmı duvara gireceği için duvarda oyuntu var. Bu şekilde üst kısmını da tamamlamış oldum. Şimdi arka kısmını tuğlalarını yaptım. Arkadaşlar size şöminenin iç kısmını da göstermek istiyorum. Şöyle beyaz eşyaların içinden çıkan köpüklerle iç kısımlarını destekledim. Şöyle. Arka kısmı bu şekilde. Alt kısmını da daha sonra kolyeyle kapatacağım. Komple bu şekilde düz olacak. Kolyeleri de marketlerden temin ettim. Onlara da herhangi bir ücret ödemedim. Yani çok ucuza mal edebileceğiniz çok güzel bir şöminemiz olabilir. Bu şekilde. Şimdi iç kısmı tuğlalarını yapıştıracağım. Arkadaşlar kolyeleri monte ederken yani yapıştırırken, oluştururken oradan yardım aldım. Bu kısımları çekmedim çünkü bayağı bir dağınıklık oluyor, kötü görüntü oluyor. O yüzden sizi sıkmak istemedim. Biraz pislik oluyor falan ama inanın değiyor. Yani uğraştığınıza, emeğinize değiyor gerçekten. İnsanın bir şeyleri kendi yapabilmesi kadar güzel bir şey yok bence. Evet, tuğlalarımızı yapıştırmaya devam edelim. Silikon renginiz fark etmez. Yani içte kalacak, gözükmeyecek sonuçta. O yüzden istediğiniz renk silikonla yapabilirsiniz. Ben toplamda 6-7 adet silikon kullandım. Şu an bitme aşamasında zaten. Evet, çizgilerin işte orantılarına dikkat edin. Yani alt alta aynı hizada getirmemeye çalışın. Bu şekilde bitireceğim, tamamlayacağım. Ondan sonra ön kısmını da yapacağım. Yapması da öyle zevkli olur ki bilmiyorum yani. Ben çok zevk aldım.
Arkadaşlar şimdi peçeteyle kartonlara taş görünümü vereceğim. Peçete ve tutkal yardımıyla. Ahşap tutkalı. Tabii oğlum sabırsızlandı. Biz şömineyi yaktık bile. Gördüğünüz gibi ortadan kartonu deldik. Fişini arkadan verdik. Bu şekilde lambamız hazır. Lambasını taktı oğlum. Şimdi bu odunları ben buradan alacağım. Peçeteyle tutkalla kaplayacağım. Evet arkadaşlar, şöminemizin tamam, çoğu bitti gibi bir şey. Üst kısmına gördüğünüz gibi strafor da yerleştirdim. Ön kısmına da yine strafor yerleştirdim. Aynı şekilde şuraları peçeteyle tutkalla yaptığım gibi straforun üzerine de yaptım. Şimdi boyamaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi straforun üzerine boyadım griyi. İpi de kahverengi boyaya batırarak böyle mermer deseni vermeye çalıştım.
Yani mermer efekti veren boyalar da var tabii ki ama ben kendim yapmak istedim. Artık boyama işlemimiz bitti. Verniklemeye geçeceğim. Biraz da boyalardan bahsedeyim size. Boyalarımız akrilik boya. Ben renkleri biraz karıştırdım. İçine işte sarı, beyaz falan karıştırarak kendim elde ettim renkleri. O yüzden renk veremiyorum. Onun dışında şu gri gördüğünüz boya yalnızca duvarımı boyamıştım. Duvarımdan kalan boya. Plastik ve akrilik karışımı bir boya. İçine bir parça sim de atmıştım. Videoda belli olmuyor olabilir. Ama böyle küçük küçük pırıltılar var içinde. Evet, şimdi verniklemeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şöminemizin vernikleme işlemi de tamamlandı. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Oğlumla beraber 2 gün uğraştık ama inanın emeğimize değdi. Gerçekten çok güzel oldu. Artık şöminenin keyfini çıkarma zamanı. Hoşça kalın.